Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 25 Me, annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Lakour i formelman sarz Viraf Udwadia e Rikael Moll pour plizyer sarz lye avek blansisaz larzan, e avoka sa koup Valabhji in donn bann rezon akoz Sef Ziz i devret retir son lekor dan bann ka kont sa koup. Minis Lazenes, Spor e Lafanmir i zwenn avek bann zenn sorti dan diferan sant profesyonnel dan son premye aktivite dan kad kanpanny kont vyolans domestik. Osi dan bilten, Vis Prezidan Ahmed Afif i dir ki sa taks lanvironnman ki gouvernman in entrodwir pour touris i neseser pour ede finans bann depans ki gouvernman i bezwen fer pour satisfer bezwen popilasyon e osi lendistri touris ki servi sa bann lenfrastriktir e servis. E dan zot rankont yer, Konsey Minis in kondann labi kont zanfan e renouvle langazman gouvernman pour entansifye zefor pour lit kont sa problenm. Touzour dan bilten, Lafors Defans Sesel in ozordi lans legzersis Payanke 2023. Sa legzersis i enn lokal ki regroup bann solda sorti dan diferan unit. Annou vwar bilten an detay. Sa biznesmenn 48 an, Viraf Udwadia e Rikael Moll, in ofisyelman ganny sarze pour 82 diferan sarz lye avek blansisaz larzan. Sa de dimoun ti ganny arete le 26 Avril lo alegasyon blansisaz larzan sorti dan tranzaksyon drog. In osi annan de lezot dimoun ki'n ganny sarze dan sa ka. I fer anviron en mwan la ki Viraf Udwadia, aze 48 an, sorti Beau Vallon e ki ti pe reste Eden Island, ek Rikael Moll, sorti Cascade me ki ti pe reste Beau Vallon, ti ganny arete an relasyon avek lofans blansisaz larzan ki dapre prosekisyon ti sorti dan tranzaksyon trafik drog. Bomaten prosekisyon in formelman sarz sa de zonm pour 82 diferan lofans antou. Tousala lye avek blansisaz larzan. Lakour in osi sarz de lezot dimoun, Muriel Albert, manman Rikael Moll, e Timothée Morin, ki en partner biznes Viraf Udwadia. Toulede pe fer fas avek de sarz parmi sa 82. Prosekisyon ti'n osi vin avek demann ki sa de premye akize i kontinyen ganny garde lo rimann, antretan ki lapolis i kontinyen son lanket. Avoka Basil Hoareau ki pe defann sa de premye akize, in la dir ki sa aplikasyon pa bon e ki Lakour pa devret an faver prosekisyon. In dir ki afidavi lapolis ki atase avek sa demann, i dir ki sa bann akize in kasyet bann larzan ki'n blansi, me ki napa okenn detay lo ki mannyer sa larzan in ganny kasyet. I dir ki sa i an kontravansyon avek prosedir kriminel e ki prosekisyon in fer sa zis pour ki i annan ase lespas pour zwe avek bann sarz. Avoka Hoareau in dir ki prosekisyon pe zis sey ganny letan pour fer son lanket e ki si sa ka i konmanse dan en mwan, prosekisyon pa pou ankor pare kan in fini aret e sarz son bann kliyan. I dir ki en ka ki prosekisyon i dekrir konman serye pa debout li menm konman en pwen pour kit akize lo rimann. E deplis, avoka Hoareau in dir ki prosekisyon napa respe pour Lakour, akoz dapre zot, sa bann akize i form par en group kriminel organize, e si zot ganny large, zot pou alert lezot manm. Me si prosekisyon ti serye lo sa pwen, i ti a omwen demann Lakour pour anpes medya kouver sa ka, pour ki sa bann lezot manm swadizan group organize pa ava ganny alerte. In dir ki dan sa ka, napa prosekisyon, me persekisyon. Akoz prosekisyon son louvraz i pa pou asire ki en dimoun i kondannen ouswa al lo rimann, me pou fer sir ki lazistis i arive. Ziz David Esparon ki pa prezan ekout sa ka, in anvoy li pour le 30, zour ki ava rann en zizman lo si sa de akize pou ganny large lo kosyon oubyen non. Antretan, in ordonnen ki Viraf Udwadia ek Rikael Moll i reste lo rimann ziska sa zour. An sa ki konsern sa lezot de nouvo akize, ziz in ordonnen ki zot donn zot paspor. E si zot napa, in osi fer lord ki imigrasyon pa prodwi okenn dokiman vwayaz pour zot. Zot osi bezwen siny liv lapolis kot kordgard pli pros tou le semenn. E osi ankor bomaten, avoka Britanik James Lewis, ki pe defann sa koup Valabhji, in donn bann rezon Ankour akoz ki Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, i devret sorti konman ziz dan bann ka ki enplik sa koup Valabhji. Ziz Mohan Burhan pe rann en zizman lo la le 1er Zen. Sete atraver Zoom ki avoka Britanik James Lewis, ki form parti lekip ki pe defann sa koup Valabhji, ti donn bann rezon akoz ki Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, i bezwen sorti konman ziz dan bann ka kont sa koup. Avoka Lewis in dir ki Sef Ziz Govinden i konn sa koup byen, sirtou Laura Valabhji. Kot sa avoka in dir ki Ziz Lakour Dapel, Samia Andre, ki ansyen Madanm Sef Ziz, ti en bon zanmi Madanm Valabhji. In dir ki atraver sa lanmitye, Sef Ziz in arive vizit lakour sa koup Valabhji. In osi dir ki a en pwen, ti annan en batay legal ant Ziz Samia Andre ek Madanm Valabhji, e ki Sef Ziz ti vin defann Ziz Andre dan sa ka. Ki alor, i annan kek laenn. Avoka Lewis in azoute ki ansyen Madanm Sef Ziz, Ziz Lakour Dapel Samia Andre, in sorti dan bann ka ki konsern sa koup devan Lakour Dapel, e ki la Sef Ziz i osi merit fer parey. In dir ki annan en vre posibilite ki Sef Ziz pa enparsyal. Lo zot kote, bann avoka Komisyon Anti-Koripsyon, ACCS, in dir ki sa koup in esper plis ki 1 an 4 mwan pour fer sa bann demann, e ki sa, si ti en vre krentif lo zot kote, depi lontan zot ti ava'n fer li. Zot dir ki sa ka zarm ki Mukesh Valabhji i enplike ladan ti ganny liste pour ekoute an Desanm lannen pase, e ki menm a sa pwen la, personn pa'n anmenn sa pwen devan pour ki Sef Ziz i sorti konman ziz dan sa ka. Zot in azoute ki tou bann ziz Sesel i ganny selekte pour zot enparsyalite, e ki napa obligasyon sorti dan sa ka. Ziz Mohan Bhooran i ekspekte rann en desizyon lo si Sef Ziz Lakour Siprem pou sorti konman ziz dan bann ka konsernan sa koup le 1er Zen. Minis Lazenes, Spor e Lafanmir in lans son kanpanny kont vyolans domestik. Sa i en kanpanny kot aktivite pou ganny fer tou le 25 sak mwan. Premye aktivite in fer ozordi avek bann zenn sorti dan diferan sant profesyonnel. Sa in en sesyon kot bann partisipan in diskit lo vyolans domestik dan zot relasyon avek zot partner. Si mon vwar ou konmsi mon anvi ganny en dyalog avek ou, pour en fason apros ou. E prezan si ou pa reponn mon bonzour, me prezan i annan lezot dimoun ankor pe ekout ou, ou konpran? Prezan ou bezwen vir, fer konmsi ou pa'n kanmi, ou pa'n ganny nanryen, ou pe koz ou tousel. Mon krwar ou koz ek li en fason ki li menm li i a war konmsi ki i konvenab. E si mon krwar mon ti pou pe rod plis ki sa, mon krwar mon ti a montre li plis ki sa. De garson i eksplik ki mannyer zot apros bann fiy ki zot enterese avek e ki reaksyon zot gannyen dan bokou lenstans. Sa ti parmi bann diferan pwen ki'n ganny diskite pandan sesyon avek bann zenn sorti diferan sant profesyonnel dan rezyon santral. Sa i Lenstiti pour bann Ansenyan, SAIT, Lenstiti pour Letid Lasante, NIHSS, Lakademi Maritim e Lenstiti Teknolozi, SIT. Topik sa sesyon ti prensipalman lo vyolans domestik ki arive dan relasyon zenn koup. Zot krwar tou keksoz pou oke dan relasyon, parfe, get dan lizye kanmarad toulezour, nou pe riye, nou happy, non. Marion Adeline e Samuel Payet i parmi sa bann etidyan ki'n partisip dan sa sesyon. Mon'n aprann en ta keksoz ki mon kapab met an pratik, mon kapab dir avek mon bann lezot koleg osi. Donn nou enn de legzanp petet ki ou'n gard an ker, ki ou vwar ou pou anmenn ek ou toudilon ou lavi. Sa topik red flags, en ta, en kantite in reste dan lespri, sirtou si en dimoun i posesiv, ouswa i ganny bokou mood swings. I zis ki nou kominikasyon ki zwe en gran rol dan en relasyon. I pa fodre en fiy ek en garson, me paran, zanmi, e menm lezot dimoun osi. I lafason ki nou pou kominike, akoz nou kapab pe koz kalm ek nou kanmarad nou, me selman sa ton ki ou pe koz avek osi. Eski ou pa'n ganny ase? En lot pwen ki zot in aborde dan sa sesyon, se lenfliyans la lo konportman dimoun. Tanya e Iron Kid, de artis renonmen ki bokou zenn i ekout zot lanmizik, zot dir ki zot prefere senm pozitivite atraver zot lanmizik. Pozitivite i toultan fer ou avans pli devan. Konmsi, kanmenm ou pou dir, mon pa konnen, mon sanson hard, mon sanson harsh, mon pou ekoute en serten letan. Me selman toultan pozitivite ki fer ou avans devan. Lanmizik i kapab ede reshape sosyete, konmsi sa ki ou pe feed bann zenn, bann adolesan deor, i kapab gat en zenerasyon ouswa elev en zenerasyon. Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir i dir ki sa bann tel diskisyon kot zot sansibiliz bann zenn lo size vyolans domestik i enportan, akoz se te bann zenn menm ki pou form fanmir demen e se ledikasyon ki pou ede pou elimin vyolans domestik. Nou dan Minister Lafanmir, Lazenes avek Sports, nou sipoze, nou manda prensipal se pou get dan prevansyon, se pou get dan ledikasyon. Ler mon dir ledikasyon, pa Minister Ledikasyon pou reedik nou bann fanmir, nou lazenes, nou bann zanfan, bann dimoun pli aze, lo kote sport osi, pour nou anmenn sa eleman prevansyon, pour nou refer nou fanmir, refer lasosyete Sesel. Akoz mon krwar nou tou nou soke par sa bann keksoz dan nou sosyete konmela, sirtou lakantite vyolans. E la nou annan bann ki pli pti pe sibir sa kantite vyolans. E nou bezwen fer keksoz, e nou bezwen fer keksoz en pti pe pli aktiv. Nou pa pe dir napa nanryen ki ti pe fer, i annan, me selman la nou pe anmenn li ver sa prevansyon e sa nouvo zenerasyon ki pou vin bann paran demen. Nou pe konmans avek zot. Sa sesyon avek bann zenn sorti sant profesyonnel i form par kanpanny ki sa minister in konmanse kont vyolans domestik. Dan kad sa kanpanny, tou le 25 sak mwan, en aktivite parey pou ganny fer pour tou kous popilasyon. Sa minister i ekspekte kontiny sa konversasyon ki in annan avek sa group zenn ozordi, avek zenn sorti lezot sant profesyonnel tel ki Lakademi Biznes, Lenstiti pour Lar e A-Level. Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki gouvernman pou fer son mye pour lyez avek bann lotorite konsernen pour asire ki i annan lazistis dan bann ka labi lo zanfan. I ti pe reponn kestyon zournalis bomaten letan i ti pe koz avek medya lo bann size ki'n diskite pandan rankont Konsey Minis yer ki dirize par Prezidan Ramkalawan. Konsey Minis in eksprim gran regre par lafason ki sa pti fiy 3 an in mor resaman e gouvernman in renouvle son langazman pour lit kont labi lo zanfan. VP Afif ti reponn konsern lo lefe ki parfwa i annan bann lobstak ki anpes annan lazistis a tan dan bann ka labi zanfan e zefor ki gouvernman i kapab fer pour adres sa problenm. Kot en zanfan, son drwa i ganny vyole, i en zanfan, i pa konn defann son lekor, se lasosyete e nou lankadreman legal ki bezwen protez li. E nou, nou langazman se fer sir pour dir sa lankadreman legal e bann lenstitisyon ki toutotour sa lankadreman, i fonksyonn avek lefikasite maksimom. Sa se nou lentansyon. Mon pa kapab dir ou si i annan bokou defayans dan sa lankadreman, petet dan son praktikalite, lafason keksoz i ganny fer, mon pa avoka, so mon pa kapab dir ou lo en pwennvi legal si i annan keksoz an plis ki nou kapab fer. Me si i annan, wi, gouvernman pou konsidere, parski priyorite se protez nou zanfan e protez bann ki mwen kapab protez zot lekor. E si i annan bann kontrent, par egzanp, paran pa pe donn konsantman, me sa paran li menm i abizer, sa nou bezwen trouv en solisyon pour fer sir ki sa zanfan i ganny proteze. Me sansan ou pou ganny en sitiasyon kot paran i zis abize e nanryen pa pou arive akoz finalman i pa pou donn konsantman. Tousala se bann kalite konplikasyon ki annan ki mon dakor avek ou, nou bezwen trouv bann solisyon pour sa bann ka. Nou bezwen, par egzanp, si lo nou kote, nou pa pe ase vit kot biro Attorney Zeneral pour ale, pour pous papye, pour fer keksoz. Annou rezourd sa bann. Si ler i ariv kot lakour, avoka pa turn up, annou pli strik dan sa bann ka, e annou sey trouv bann dat pli pre, pour ki le moman keksoz i devlope, pli vit posib nou'n ariv devan zidisyer, pe rod en solisyon, rod en rekour avek lalwa. Lo sa kote, mon kapab asir ou, nou travay tre pres avek Attorney Zeneral, ki lo nou kote, me zidisyer, byensir, zot endepandan, me nou travay pre avek zot pour gete ki mannyer nou kapab fer sa mars pli vit. E Vis Prezidan Afif in dir ki sa taks lanvironnman ki gouvernman in entrodwir pour touris i neseser pour ede finans bann depans ki gouvernman i bezwen fer pour satisfer bezwen popilasyon e osi lendistri touris ki servi sa bann lenfrastriktir e servis. Sa i 75 roupi pour sak nwit ki en touris i reste dan en lasanm lotel, en desizyon ki bann operater lotel in eksprim konsern lo la. Nou pe egzize avek bann lotel pour dir i annan keksoz ki pou bezwen ganny peye. Nou pou bezwen tonm dakor lo en tarif. I annan serten zot ki dir zot krwar pour dir 75 i en pe o. Sirtou bann ki en pe pli pti, ki dir ou son kliyan i pa pey bokou larzan, 75 par nwit, i en pe for. Me selman anmenmtan, nou lo nou kote gouvernman, nou osi realize, parski dan sa letid menm ki nou pe koz lo la la, sa carrying capacity, i koz lo lefe ki enn bann rezon en moratwar i esansyel pour Sesel, se parski nou deza pe dekouver pour dir nou pe annan en kontrent lo kapasite pour nou donn elektrisite, pour nou donn delo, pour nou donn waste treatment e sewerage system. Si ou dan en lotel, si ou get par tet ki dan sa lotel, i pou servi bokou plis bann servis elektrisite, delo ek sewerage ki ou ek mwan dan lakour. Akoz nou, nou pou tenny nou bann keksoz, tandis ki en lotel, si i five star, partou i aircon, tou lalimyer i on, sekirite deor, tou keksoz i on. E zot pou servi, e an term sa ki zot pou prodwi, konman sa ki nou apel bann waste, i pou bokou pli o ki ou ek mwan. Alor, sa i en kontrent, ki mannyer nou pou pey sa bann kou? Se enn bann rezon ki nou pe dir, be, nou kapasite pour donn elektrisite i konmans ariv lo son limit, nou konmans ariv ler pour nou sanz de trwa zenerater ki nou annan. Nou annan 80 megawatt, nou pou bezwen ogmant li, nou bezwen met plis sewage plant, delo, pareyman, nou fek envestir dan La Gogue ki sorti 1 milyon tonn, ariv 1.6 milyon tonn. Zot pa anvi ki zot pran responsabilite pour sarz sa kliyan. Zot ti pe sizere petet fer li otreman, petet atraver Travizory, lezot mekanizm. I pa fasil pour trouv en lot mekanizm, mon dir ou akoz. Zot ti nonm Travizory konman en sours. Travizory pa pou kapab fer sa, pour lasenp rezon ki souvandfwa ler en touris i vin Sesel, i anpli son form Travizory avan i arive. E lo la, i pou demann li kot ou pe al reste. Be sa touris pou met son premye landrwa ki i pe ale li. Si, dizon, premye landrwa ki i pe ale, se i pe al reste Ophelia, dizon. Pou met Ophelia, i pe al 4 zour laba li. Apre i pe al Praslin, i pe al Lemuria, apre i pe al Orangerie, La Digue, 2 zour. Be pa pe al mete tou sa lo Travizory li. So Travizory pa pou kapab annan tou sa lenformasyon e pour li al konnen egzakteman kot ou'n pase li. Pou napa li. Alor, si ou pou depan lo Travizory, ou pa pou anmas tou larzan ki ou pe al anmase, ou anmas en tyer kekfwa. So, i pa en bon mekanizm. Dezyenm ki ou'n mansyonnen, se ki mannyer i ganny kalkile, e zot pa anvi met lo zot invoice. Mon pa krwar en levy, environmental levy sa. Ou pa pou kapab pran ou levy, mete, apre azout taks lo la, 15%. Mon krwar, mwan, ou met ou bill, ou azout ou VAT, apre ou azout ou environmental levy. Sa i vin en taks lo en taks. Wi. E sa bann legzersis pour nou popilasyon war nou, pour konpran, pour dir, si zanmen sitiasyon i arive, nou'n ganny sa labitid pour war lafors i ganny deploy dan nou bann diferan lokalite ki egziste. Alors, nou osi pe demande pour bann dimoun, parey nou pou fer sorti bann mesaz, pour zot pa alarm ler zot war Lafors Defans in ganny deploy diferan landrwa, me ganny sa labitid pour dir nou bezwen train e nou train dan lafason ki nou pou operate dan lefitir. So, si nou pou operate, nou pou operate dan en kad kot bann popilasyon i egziste. E alors, demann zot pour zot mentenir zot standar profesyonalizm, disiplin, ler nou pe deploy dan sa bann landrwa. Mon swet zot tou bonn sans dan legzersis e nou pou la bann zofisye senior pour nou pase, pour nou fer sir ki nou pe obzerve mannyer tou keksoz i pase, pour nou anmas bann lenformasyon pour nou kapab travay lo nou bann plan ki vin dan lefitir. Prezidan Wavel Ramkalawan in ozordi anons lapwentman Marie-Paule Volcere konman nouvo Chairman Board Lakonpannyen Finansman Lozman, HFC. Madanm Volcere i ranplas Jennifer Morel. Ronnie Palmy i reste konman Sef Egzekitif sa lakonpannyen. Elizabeth Agatine i osi reste konman en manm sa board, tandis ki Sophie Bell, Keith Anfi e Tyron Zakani Gendron i bann nouvo manm. HFC i en lorganizasyon piblik ki donn loan aplikan Seselwa pour konstri zot lakaz e osi finansman pour amelyor kondisyon zot lakaz an akor avek polisi gouvernman. Sa board in ganny apwente pour en peryod 3 an ki'n pran lefe depi le 10 Me. Byento pou annan en nouvo nimero telefonn pour piblik kapab raport okenn aktivite ki zot soupsonnen i annan pour fer avek trafik drog. Se Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ki'n fer sa deklarasyon letan i ti pe donn en mizazour lo loperasyon ki lapolis pe fer dan bann distrik pour konbat trafik drog. I ti fer sa pandan rankont piblik ki ankor pe fer dan distrik Cascade. Depi yer, lapolis in diriz plizyer loperasyon. In annan plizyer dimoun ki'n ganny arete. Sa bann landrwa ki koni pour drog, zot in ganny vizite par lafors. in annan osi rezistans, e petet zot pou tande ki pou dir, i annan de landrwa ki i annan bal ki'n ganny tire, wi. I annan bal ki'n ganny tire dan ler konman en warning shot pour notifye sa bann dimoun ki pou dir nou mean business e ki nou pa pou les zot fer sa ki zot anvi. E la, letan mon pe monte pour mon vin isi, anba Parson Estate, i annan en raid ki pe go on. Lapolis i la anba. E mon konnen ki pou dir Cascade i pa'n ganny eparnye, parey tou bann lezot distrik avek drog. E nou pe fer demars e nou'n fini konmans ganny rezilta avek lakonpannyen telefonn, kot byento nou ava donn piblisite pour annan en nimero telefonn ki tou dimoun ki war bann mouvman sispekte drog, ki zot ava kapab telefonnen e sa i ava ed lapolis dan sa travay pour zot konnen egzakteman kote zot pou ale. E la mon lans en lapel avek tou sitwayen Seselwa pour zwenn nou, pour nou kapab anmenn en lalit kont sa drog ki pe devaste nou lazenes e ki pe devaste nou pei. E touzour dan rankont piblik ki'n fek fini en pti pe letan pase Cascade, proze lakaz pour sa distrik, mizazour lo konstriksyon sant kominoter e biro ladministrasyon distrik, lenportans pour annan en servis daycare pour zanfan dan sa distrik e konpansasyon pour bann zabitan ki'n ganny afekte avek masin koltar, ti parmi bann size ki bann zabitan sa distrik ti demann plis leksplikasyon lo la. Ki kriter ki Land Transport i servi konsernan konpansasyon masin koltar? Son konplent se ki vi ki li ti tro pli pre ek masin koltar, i war li en pe enzis pour li ganny menm kantite ki annan dimoun ki ti en pe pli lwen, ki pa'n sitan ganny afekte parey li in ganny afekte. Selman apre, i annan issue ki trwa manm son fanmir in ganny letan pass away e zot pa'n ganny sans ganny zot konpansasyon. Ler mwan mon'n follow up avek Land Transport ek lotorite konsernen, case i kot Attorney General, lafanmir ti devret fer en affidavit ki pour zot kapab ganny larzan sa trwa manm fanmir ki'n pass away. Outstanding konpansasyon ki reste, i sa trwa case, e apre pour lafanmir Marie. Apard sa, tou dimoun in sipoze ganny konpansasyon ki'n ganny afekte ek koltar. Selman mwan konman MNA, mon'n ganny met okouran plizyer sitiasyon kot i annan dimoun ki'n ganny konpansasyon ki pa ti sipoze gannyen. Sitiasyon en pti pe parey sa fame scheme FA4JR. E mon annan dokiman ki montre sa zone ki zot in determinen, tou dimoun ki tonm dan sa zone ki sipoze ganny konpansasyon, bann ki tonm an deor pa pe gannyen. Si i annan dimoun ki'n ganny afekte, ki pa'n ganny konpansasyon, sa i mal, i enzis, nou pou bezwen take up, nou pou bezwen fer zot gannyen. Si i annan dimoun ki pa'n ganny afekte, ki kekfwa i en dimoun vini, in reste zis dan en household ki pre la pour 1 an, 2 an, in ganny konpansasyon, pour mwan sa i mal, nou pou bezwen determinen e nou pou bezwen koriz sa. Vi ki nou pe al ganny nou nouvo sant kominoter, nou ladministrasyon distrik. Prezan mon pe demande si nou pa kapab ganny en daycare la kot cable i ete, akoz Msye Martin in dir mwan pour dir i annan larzan, later ki napa. Sa batiman cable, wi, i pe ganny rann. E ofet, bann zabitan Cascade, zot ava kontan konnen ki pou dir plan pour nouvo ladministrasyon distrik in fini ganny fer, fini ganny aprouve, e ki byento nouvo sant kominoter pou ganny konstri. Pandan konstriksyon sant kominoter, sa ki nou annan lentansyon fer, se pour bouz bann staff dan ladministrasyon distrik dan sa batiman. Problenm avek sa sit kot cable, se akoz i obor en larivyer. E menm IECD, letan i pe regard sa landrwa, i pa war li konman en landrwa apropriye pour fer en daycare an ka i annan danze. Alor, sa landrwa i pa apropriye. Me selman Cascade i bezwen en daycare. Alors la se pour nou e gouvernman lokal i ava pran sa koman enn zot proze pour nou rod sa landrwa apropriye e pour nou konstri en daycare pour bann paran e byensir pour bann zanfan dan distrik Cascade. Bonswar.